Okay, come. Yeah. Go there. Go this side. Go this side, this side. Yeah. Borok live bro. Take it, take it, take it. And it's wonderful. All students want this class. Just nice to see. Yeah. Sir, instead of four battalion, only two they gave. Another two they are taking for home. Okay, I'll talk. Yeah. Next straight line. This line. Next straight line. Why are you moving so bad? Thank you. Chini Bubagra Bir Bikram Manikyani achaima salno rwgwi TTAADC jotto chini borokrokno kha kaham tei hamjakma yapharo. Architect of Modern Tripura hwnwi sinijaknai chini khani Bubagra chwng Tipra hani borokrokni bagwi saktharwi kwbangma samung kotor kotor khlai klangkha. Aborokno uansuk laiwi tinini o kwthar salo phaidi chwng jotono bono muitu khlai laianw. Extremely happy today to have our Honorable CM sir at St. John's School. Today sir visited on the memorable day of Maharaja's birthday. Sir gave floral tribute to the photos and then distributed sweet packets to all the hostel children. Sir also visited the smart classes. Our sir was really happy and appreciative of the works done by St. John's. I, on behalf of St. John's School, thank our dear sir, and I request him to visit furthermore. Thank you. Sir, please try. Welcome to There is a school. Yeah. Hambai, tini chwng Saint John High School Raya o chwng phai sok phaijak. Chini joto warriors rok tongo ani logi o. Chwng tini Maharaja Bir Bikram achaimani 117 bisi TPDC no rwgwi chwng oro jaga o Saint John School o chini student rokno sweet distribution khailaikha. Tei Maharaja Bir Bikram ni uansukmung rokno chwng kisa sai khna rwkha. Boni yagulo chwng oro jaga smart classes chwng oro rwjak provide khaijak tongo. Je chaita room o smart classes provide khaijak tongo. Bono bo chwng tini nailaikha, visit khailaikha. Bahai khe class khai, bahai khe omo boni attraction chwrai rokno roi manai, omo hai rokno twiwi chwng nailaikha. Hinkhe chwng jotono sai mano tabukni jugo digital class, smart class belai khe nango, tani hinkhe chwrai rok achai phaikha hinkhe se tabuk smartphone, nini Android phone ni proti belai mane attract wngo. Hinkhe o jaga o jug bai miliwi chwng borokno class khaithani o bo, o bo bai no smart class jehetu nini television o phunugwi borokno borokni syllabus rok phunuk laiwi rokha hinkhe chwrai rok teibo interest wngjago, teibo animation rok kwbangma oro jaga o borokni chajakmani hai bo hai rok kwbangma phwrwngjaknaini bisingo chwng phunugwi mano. Hinkhe belai khe hambai chini Saint John ni principal no chwngno cooperate khaimani bagwi. Chwng oro jaga o teibo chini student rokni bagwi, chini future generation ni bagwi chwng TTAADC ni wngwi chwng teibo bwskango samung khainai. Belai khe hambai. Sir, how much loves our school, our hostel. Now additional school building work is going on. It's given by sir from the projects. He also, sir has done lot of renovation work in the hostel, both boys and girls. So we want to thank sir for his excellent service to all people of Tripura, especially our ADC area. Let's give him a big clap for sir for his generous heart. Especially he has a very special love for Saint John's. So I thank sir. Now I request sir to please address the gathering. Jotono phung kaham, belai khe hambai. Tini chwng chini Maharaja Bir Bikram ni achaimani sal 117 bosor swkang bo achaikha. 117 years ni swkang bo achaikha. Boni uansukmung je Tripura no modernize khainani, Tripura no jotoni sai agokjak kuk khlaiwi tisanani. Hani bagwi chini borom gwnang Jyoti Jamatia, zonal chairman bo bo sakha je boni period o chwng tabuksa se uansuk maya kho, boni period o chaita airport swnamkha, boni period o 1939 o si bo Tripura o chaita airport swnai kwlangkha. Kintu chwng boni period paimani yagulo, jephru bo thwimani yagulo hinkhe tei tinta airport kwmai thang paikha. Hinkhe chwng bwswk ungkulok onslok phikha. Nirok uansugwi naidi, aphuru jora se communication kaham khainani bagwi. Baireni borok bai bahai khe chwng sini lai manai, communication khai manai. Botorokno uansugwi aswk airport o aphuru jora se chaita, 1939 o se. Tini aswk kwmai thangkha. O school, college, university, boni amolo compare khai hai khe Bharat borsoni kuno haste o je chini Tripura o school bangmani swk buini Madhya Pradesh hai, Uttar Pradesh hai jaga o se si chini Tripura school bangmani swk bangya. Aphuru jora o si 200 school bo swnamwi kwlangkha. Boni 1939, uansukwi naidi, phirok thani 1939 o, tabuk 2025. Hinkhe aswk bosor age o si bo chini Tiprasa rokno, chini Tripura ni joto lukurokno lekha kwrwng khainani bagwi bo aswk school kaham kaham nini oro romwi naidi, chini Udaipur o KB school wngthwng, nini Ramesh Yasori Girls School wngthwng, nini aro teibo tongo. Hinkhe aswk school rok kaham khai kwlangkha. Tini boni uansukmung chwng jotoni sai agokjak kuk, sijak kuk, bwsai kwplai kuk, kuchuk kuk khe khainani bagwi chini Maharaja Bir Bikram uansuk thangmani. Chwngno land reserve bo rwkha chini Tiprasani bagwi. A jora o si jate o jaga phatar hani phainai rok kuno borok o land reserve o jaga paimaya na twi hai hwnwi Maharaja Bir Bikram land reserve bo khaikha. Chwng tabuk joto sai mano, Bharat ni Songbidan, Indian Constitution, bophro bo omo khaijak, nini 1950 o khaijak. Boni swkang 1947 o chini Tripura ni Constitution tongo. Hingke aphuru jora se democracy no bo yapharwi kwlangkha. Nini mane tamo sinai secular country swnanani omo hairok je boni ideology, boni idea, Bharat borshoni maximum constitution reference khaijago boni o chini Tripura ni Maharaja Bir Bikram ni Songbidan ni. Hingkhe chwngno aswk boni uansukmung bai chwngno kuchuk karonani bagwi je raijono swnamnai hwnwi tongmani. Bo chwngno thwi thangkha, yakai thangkha, hai phano boni dreams, boni imang tabuk bo chwng kwthang nugwi tongkho hai se. Bo chini Tripura no kuchuk karwani bagwi je uansukmani kwbangma samung tabuk phano chwng khaibai maya kho. Hani bagwi nirokno chwng tini omo hai aswk modern architect, visionary leader no chwng pogwi thangkha ek somoyo, Maharaja Bir Bikram sabo sai si maliya. Nirok jotono pore di, chini Maharaja Bir Bikram ni uansukmung twma bo nirok sidi, history no kaham khe siwi, chwng bo haino bwskang aguknani bagwi, nirok bo haino bwskang aguknani bagwi, nirokni bisingo kwbangma oro Saint John School o poriwi, kwbangma field o nirok jate laibuma kanai jat samung, omo hai khai manai, doctor, kebo ba wngnai, kebo ba engineer wngnai, kebo ba nini tambo wngnai, officer wngnai, nini police officer wngnai, omo hai nijini career no bo swnamnani bagwi chwng ma chatiyoknai, chini Maharaja Bir Bikram ni uansukmung omo no jate chwng lekha poriwi kaisa jagao chwng buini sai kuchugo sok manai jat. Omo chini Maharaja Bir Bikram ni uansukmung tongo. Norokni teacher rok jebabe nirokno kaham guide khlaiwi, chini Maharaja Bir Bikram chwng jotono bwskango kanani bagwi omo hai kheno guide khai thango. Hingkhe chwng sini lainai, muito khailainai, chini Maharaja Bir Bikram ni uansukmung bai chwng bwskango Tripura no chwng bahai khe teibo kuchugo karoima, omo chwng nirokni bisingtwi chwng imang nugo hai se. Nirok tini Tripura ni bobisot, nirok future, nirok ham khe se chini Tripura hamnai. Je nirokni bisingo chini society no, chini dopha no, chini raijo no, chini ha no kuchuk karonani bagwi nirokni bisingtwi chwng imang nugo, chini Maharaja Bir Bikram bo bono no imang nugo. Hingkhe aswk nwng thing chwng tini nirokno hamjakmani mari kisisa chikon tei manwi nirokno chwng Maharaja Bir Bikram achaimani salo muito khainai hwnwi nirok bai bo malaitwi hwnwi chwng o jaga phai sok phaikha. Hingkhe belai hamkha, jotono khulumbaikha.